Acara bebas apa? Oh, di jam 12 saja. Sore sore. Kita nunggu DJ. DJ bebas. DJ. Selamat malam dan selamat malam tahun baru 2023, kakak. Happy New Year, Happy New Year. Ulang tahun hadap. Happy New Year, Happy New Year. Jangan lupa like-nya, guys. Di like, guys. Ulang tahun 2013. Setahun pakai ada lemban, tinggal pada kadung setahun penting. Ay, ngapa pula gala, oi. Diam dulu kenapa? Halo guys, masih berjumpa lagi. Kawan-kawan. Bagaimana jamaah uli-uli ini dan bangis sangat dinyoba lagu desain. Itu nak lagu terakhir jak grup dan bangis. Jamaah musisi ini tutup malam jamaah instrumen karya penutup. Selamat malam tahun baru guys, gelap betul kami ni naik mobil. Nangga kelihatan. Ayo Oke, ganti lanjut lagi guys.